Assalamu alaikum. Ka naa Gambiyankoolu kontoŋ, ka ali tentu, ka ali jayi. Bari bii m be tenturoo dii la meŋ na foloo, m be a dii la meŋ na, wo le mu Yankuba Dabo ti, Man of the Year. Haa, nte be a call la wo le la saayiŋ. Yankuba, a ye expectationoo meŋ moolu ye a soto a ye, hani sii foloo m boyita a je kaŋ. Ka tooɲaa sabatindi, ka kumboolaalu ɲaa fita. Aduŋ Gambia maŋ suula feŋ ma fo wo. Moo muŋ ye a loŋ ko i lafita nambaroo la, i lafita bankoo sayi la kooma, fo i lafita i dammaa tu barikariŋ, Yankuba maŋ soŋ wo la. UDP-nkoolu be looriŋ meŋ kaŋ, wo le mu wo ti. M maŋ soŋ wo le la. N lafita le bee ye kaaɲaŋ bankoo kaŋ, bee ye feŋ soto bankoo kaŋ, bee ye baluu ɲaaɲimaa soto bankoo kaŋ, bee ye siikuŋ bankoo kaŋ. Yankuba Dabo, a baraka baake, Brikama Area Council Chairman. M be i tentu la, m be i jayi la. Niŋ i ye a je n naata Yankuba tentu, kabiriŋ kunuŋ, kumakaŋolu be siyaariŋ, nte buka hawaaji, m be lamoyiroo la. Biriŋ Yankuba faŋo kumata, ŋa a loŋ silaŋ kumoo bituŋ kumata kooma kote. Woto kumoo meŋ bee be a fo la fo Gambiyankoolu ye fata naafikiyaa le ma, aniŋ kuruyaa, aniŋ ka tooɲaa nakari. Fo ŋa wo le bula. N ko, janniŋ i be a fo la ko Yankuba Dabo maŋ ɲaŋ na UDP-nkoolu taa la dookuwo la. Wo tumoo Adama Barrow ye moolu mennu bee taa kaŋ bankoo kaŋ, hani a ka a noo faŋ, a ka patii doolu mennu maŋ tara NPP, mennu maŋ tara ate la side la, a ka wolu bee bayi. Bari feŋ feŋ ŋa ate faasaa hani banku tiɲaalaalu le mu i ti. A ye i tomboŋ jaŋ ne, a ye i ke dipiteolu ti, a ye i ke feŋo bee ti, a ye i ke ambassadorolu ti, a saayita kotenke, a ye i ke speakerlu ti n kunna, bankoo kunna. Bankoo nuŋ be deteriŋ ko tanni jiinoo la. Adama ye wo bee ke, donc komi wolu ka ate le faasaa. Atelu naafikoolu be mintoo le bankoo kaŋ, mennu ka a fo bii ko Yankuba ye UDP-nkoolu tomboŋ. Ali be mintoo le, ali maŋ wo kumoolu address wo tumoo? Ɲiŋ mu balafaa ti baake Gambia. Bari Yankuba diŋ kendoo le mu i ti, banku diŋ kendoo le mu i ti. I maŋ silaŋ loŋ, i maŋ tooɲaa nakari loŋ. I ye meŋ loŋ, wo le mu ɲiŋ ti kendeyaa, aduŋ niŋ i be kendeyaa kaŋ, kana soŋ moo ye i bondi jee de. Nte ka wo le fo moolu ye de. UDP be faariŋ londi tiyo le la, a be faariŋ ŋaniya tiyo le la. A maŋ ke ko UDP dammaŋ le londi tiyo soto, hani. Bari londi tii kendoo meŋ ŋa ŋaniyo soto bankoo ye, a bee, 70% bee be laariŋ UDP le kono. Haa, moo te wo nakari la. Bari m bee la tuloo be a la, Docteur Mane, Docteur Lamin Mane, ɲiŋ waatoo bee a diyaamoo ke radio station wo station to, niŋ i ye a lamoyi, niŋ i mu Gambia diŋo ti meŋ fahaamuta, i ka kumakaŋo lamoyi. Wallahi, i si a loŋ ko n na bankoo tuta le. Haa. A buka a daa tiɲaa bee la de. Bari i si a loŋ n na bankoo tuta le. Bari ɲinnu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko world class education le be i bulu. And i ye world class development idea fanaŋ soto le. I niŋ moolu ye ɲoo loo duniyaa bee loŋ meŋ be keriŋ duniyaa kono. I lafita wo ɲoŋo la n na bankoo kaŋ. Bari Gambia diŋolu, ali kafuta Adama Barrow ma, ali ye bankoo nakari, ali ye wolu bali a la, ali ye bankoo tu Adama Barrow bulu, a ye moo kuruŋ taa, a ye i ki jee to. Saayiŋ a felentiri, Gambia bankoo ka mankuŋ soto, duniyaa kono mankuŋo soto, n na foreign department tiɲaata, bari wo maŋ tere nte la, baawo Tankare ɲolu niŋ Faye ɲolu, Umar Faye ɲolu, wallahi niŋ Yaya Jammeh be wo keloolu meŋ bee kono waatoo meŋ na, ɲinnu bee be siiriŋ Amerika jaŋ ne, ŋa a loŋ ne i ka muŋ ne ke, fo i ye muŋ ne kata Gambia diŋolu. Hani feŋ. Niŋ Adama Barrow ye wolu le ke champion ti bii, i be fly la ko kunoo, i be n na kodoo bee taa la padimoolu la, i te feŋ naati kaŋ bankoo kaŋ. Janniŋ ɲinnu be naa la, Hussein ɲolu bi jee tuma meŋ, Docteur Mane be a fo kaŋ ali bee ye a moyi, aduŋ bee le ye a loŋ fanaŋ. Aniŋ ɲiŋ Docteur Mane ɲolu ye kata kuwo meŋ ke puru bankoo ɲiŋ ŋa loo a siŋo la. Moo si ɲinnu bali, i ye naa sayi kotenke, i ye moolu ke jee, mennu maŋ connection soto duniyaa la, i maŋ londi soto, i maŋ fahaamu soto, i maŋ ŋaniya soto bankoo ye. I ko wolu ye tambi ɲaato. Muŋ ne mu bankoo te taa la i kumbaliŋo la? Bankoo be ɲayi la kumbariŋo la le kay. Aduŋ m be dandalaaroo dii la Gambiyankoolu bee la. Ali ŋa loo ŋa a fo Adama Barrow kana tambi ɲiŋ second term. Niŋ m be sayi la a kaŋ de. Niŋ n sonta a tambita jaŋ, a ko a be loo la, niŋ a loota a be espoiroo naati la bankoo kaŋ ne, aduŋ niŋ m maŋ hakkiloo tu, ŋa a je meŋ keta Niger si ke Gambia de. Ka a fo ko haa, ECOWAS koolu ko coup d'État kana ke. Wo mu bulaa fayida le ti. Muŋ ne ye a ke n ti, wo mu kuma kenseŋo ti. Meŋ ka coup d'État ɲiniŋ naati, wo le ɲanta tu la jee. Adama maŋ bankoo samba noo. A ye two term ke jee n kunna, n be wo tooroo kono. Banku diŋolu be halaki kaŋ, i be jarabi kaŋ, i be konko kaŋ. Je, ali ko saayiŋ saayiŋ koteŋ ko moo kuruŋolu mennu maŋ laa bankoo le, ka a fo Adama Barrow ɲanta continuer la koteŋ ka a taa third termoo to. Bankoo te naa soŋ na wo la. Saayiŋ niŋ banku diŋolu maŋ soŋ a la saayiŋ, militeeroolu maŋ naa wo taa noo saayiŋ, wolu wulita saayiŋ i ye kuu ke saayiŋ teŋ. ECOWAS le tooɲandiroo ke baŋ, Adama le tooɲandiroo ke baŋ, fo mennu ye a loŋ ko mi ko i ye coup d'État ke, wolu le tooɲandiroo ke. ECOWAS niŋ Adama, wolu le tooɲandiroo ke. Janniŋ ŋa futa wo to, banku diŋ kendoo, banku diŋ kende, bee wuli bii, i ye a fo Adama Barrow kana tambi jaŋ, bankoo tiɲaata le. Niŋ i ka ɲiŋ Docteur Manneh ɲolu la kumakaŋolu lamoyi, bankoo londitiyolu mennu ye a loŋ i be dookuwo la duniyaa kono, duniyaa ye i recommend, duniyaa ye i kuliyaa. Wallahi, niŋ wolu kumata duniyaa ka a lamoyi le de. Duniyaa le ka a lamoyi. Niŋ wolu ko kuwo meŋ tiɲaata, a tiɲaata le de. Gambia diŋolu, ali si a loŋ ko bankoo tiɲaata le. A te taa kaŋ a ɲaama. Ɲinnu te nakari ke la. Ɲiŋ na pension kodoo be a balundi la le, a ye wo fo le, ali ye a moyi. Aduŋ niŋ a lafita consultant fanaŋ ye la bii, i ye na kumoo moyi. Duniyaa banku kotoŋolu le be suula la a ma, hani a maŋ ke Gambia ti. Bari a naata puru a lafita bankoo ye dadaa. I ye a muta ko bankoo be dadaa la. Bari banku diŋ kuruŋolu taata i kafuta Adama ma, i ye a sindi n kunna hani a maŋ kaɲe ɲaa wo ɲaa. I ye a sindi n kunna, n maŋ kuu noo jee. Bari ka naa a fo kotenke ko a be loo la kotenke, muŋ ne ka wo kumoo fo, ali be banku tiɲaa kuwo le naati kaŋ, a ye stop. Adama should go. Adama ɲanta taa la, a la ɲiŋ moo kuruŋolu bee eliminate la wo le ɲaama, ŋa moo kendoolu naati i ye sii bankoo kunna, i ye moo kendoolu, Gambia diŋ kendoo te baŋ na, a naa karaŋ na meŋ be banta, bari i te naa noo la, i te dookuwo ke noo la, because i maŋ siloo soto. Niŋ UDP tambita jaŋ, wolu bee be naa la le, UDP be suula la wolu bee ma le ko Docteur Manneh naa ɲoŋo di. A ye i bee loŋ ne, Docteur Manneh naa ɲoŋo di, a ye i loŋ ne mennu mu banku diŋ kendoo ti, banku kanulaalu mu aniŋ londitiyolu mu. Mennu ye connection soto duniyaa la. Duniyaa ka taama teŋ ne. Bari niŋ ite maŋ connection soto, hani business kenseŋo, niŋ i maŋ connection soto, i buka taa dulaa to. I ye a loŋ, ite ka sandiroo ke daamiŋ, aniŋ i kara waafu daamiŋ, business o be ɲiŋ dulaa fuloo to, i ɲanta ɲiŋ connection fuloo soto la. Niŋ i foota wo la doroŋ a banta le. Adama maŋ wo connection o soto. A te a soto la because a ye moolu mennu ke jee, i maŋ a soto, i maŋ a ŋaniyoo soto. Hani a londoo be mennu na, wolu maŋ a ŋaniyoo soto. A londoo te mennu na, niŋ a ye wolu bula jee, wolu ka taa a bee le tiɲaa. Ala baraka. Ala ye n so kayira la. Ka ali bee tentu, ka ali bee duwaa bee ye sankutoo la, Alamaa kayiroo dii la n niŋ ali bee la. Alamaa m maa bee la jaarito, Alamaa n na saloolu muta la, ka n na duwaalu jaabi. Assalamu alaikum. M be sayi la a kaŋ koteŋ. Yankuba ye meŋ ke, Talib should do the same thing. Niŋ kampeɲoo wulita bii, atelu la kampeɲoolu wulita. N ka a je i ka mennu buutee, i ka mennu soroŋ, i ka mennu ye a loŋ ko mi ko, njakaɲoolu ka naa wuli, i ka taa i arrest fufala tiyaa kaŋ. Ko i be mansakundaalu maafaŋ na. Bari i buka chairman arrest wo to, i buka député arrest wo to, i buka chairman buutee, i buka député buutee. UDP la support laalu, UDP la bere fayilaalu, UDP la moo kendoolu, i ka wolu le toora wo ɲaama. Woto niŋ atelu ye palaasoo soto, ali ɲanta ali kooma fele la wolu ma le de. Because wolu maŋ tara ali support kaŋ ko ali be palaasoo le dii le la. Bari i ye ali support kaŋ ne ko i ye a miira ko ali be bankoo le dadaa la, banku diŋ kendoolu le mu i ti. Bari atelu le fanaŋ ɲanta a loŋ na foloo ko, niŋ ali ye palaasoo soto, ali ɲanta wolu consider la ka a je ko wolu ye keloo ke bankoo ye ɲaameŋ ma, tuma doo wolu te ali jamfaa la, aduŋ wolu te sayi la koteŋ ka tiɲaaroo ke. Bari niŋ ali ka moo koteŋolu ɲaaɲiniŋ, ali ka wolu deemaa, ali ɲinata wolu la, ali ye fisiriwalleyaa le ke, just like n ka meŋ fo Adama Barrow ma. Anduŋ niŋ ali ɲinata wolu la, ali be mennu katandi la ali la, because saayiŋ ali succeediriŋ le mu, wolu ye ali loŋ, wolu be i la interest le nooma. Bari meŋ ŋa keloo ke waati meŋ maŋ ke feŋ ti, wo le mu moo ti meŋ ye a loŋ i niŋ a ɲanta dookuwo ke la a ye i faasaa tiliŋ kono. I lafita meŋ na banku dookuwo to, a fanaŋ ye i faasaa, a ye bankoo dookuu. Ɲiŋ doo naata ɲiniŋ doo feŋ ɲiniŋo la de, i sotoriŋ koolaa. Haa. I ko moo fentaŋo ye musoo meŋ futuu, i si a loŋ wo le ye i kanu de, wo ye i kanu le de. Bari i riciriŋo, i ye meŋ futuu, i maŋ a loŋ silaŋ fo i ye i kanu naturel le, fo a tara a ye i kanu feŋo le kaŋ. Aduŋ ŋa jaŋ lamoyi de. Aduŋ ŋa jaŋ lamoyi de. Gambiyankoolu la problemoo mu meŋ ti, i la ninsiriŋ faa buka i dimiŋ fo i la keekee boŋo. I si i la ninsiriŋ faa, i ye tara deeriŋ. Bari niŋ i ye i la keekee boŋ, i si complain kaari ye n na keekee boŋ. Ka complain bii faŋ ka a fo ko Yankuba ye moo meŋ taa, wo mu UDP-nkoo le ti. Safee Yankuba maŋ ɲaŋ na UDP-nkoo taa la. Bari luŋ wo luŋ ite loo maa la, Adama Barrow be moo meŋ ni kii kaŋ mansakundaa dookuwo la. A be palaasoo dii kaŋ mennu la. A be kontarakoo dii kaŋ mennu la. Ɲinnu bee mu luntaŋolu le ti, waranto i mu banku diŋolu le ti mennu ye a loŋ ko i doolu maŋ karaŋ, doolu be jee i maŋ feŋ feŋ noo, danko doroŋ ko i ye a fo doroŋ nte ŋa Adama Barrow le support. Anduŋ Adama le be marariŋ bankoo palaas, dookuu palaasoo bee la. Adama le be marariŋ n na kodoo bee la. Bari i ye a je ali ye dee wo ti le, wo le mu ninsiriŋ faa ti, Adama be n na ninsiriŋ faa kaŋ ne, bari ali maŋ feŋ fo wo to. Yankuba naata a maŋ hani keekee boŋ, a ko, wuloo kana daa bula n na keekee kono. A ye keekee miiraŋo ɲorindi, ali bee hawhawta. Ali a tu. Gambia duŋ, niŋ ali maŋ fata naafikiyaa niŋ faŋ nakaroo la, bankoo te taa ɲaato. Banku dookuulaa te soto la. Niŋ meŋ lafita dadaaroo ke la, ali ye keloo wulindoo kamma. Bari niŋ meŋ lafita tiɲaaroo ke la, ali ye dee. Bankoo be dadaa la ɲaadii? A be tiɲaa la le. Woto saayiŋ Gambia diŋolu faŋolu le be bankoo tiɲaa kaŋ. Silaŋ bankoo moolu, ali lafita muŋ ne la saayiŋ? Adama Barrow, a ye karambaloo taa a ye ke n kunna adviser ti. A ye karambaloolu ke n kunna ambassador ti. A ye karambaloolu ke n kunna dipitewolu ti. A ye banku tiɲaalaalu niŋ moo faalaalu ke n kunna speaker ti. Mennu ye luwaa jawoolu dundi fo moolu tuta. A ye wolu ke n kunna speaker niŋ deputy speaker ti. Ali be siiriŋ, ali maŋ feŋ fo. Ali maŋ a fo la ko Adama maŋ ɲaŋ na ka wo ke. Yankuba Dabo ye UDP-nkoolu employ, Adama Barrow ka UDP-nkoolu bee bayi le government dookuwo la, i si a fo i maŋ ke banku diŋo ti. Saayiŋ council meŋ fanaŋ ye a loŋ ko UDP-nkoolu ye i la kodoolu bondi, i ye i la taroolu bondi, i ye a kata, i ye i la moo londi a ka ɲee taa. Ali ko kana wolu fanaŋ taa dookuwo la, ntelu, a munta saayiŋ UDP-nkoolu maŋ ke banku diŋo. Niŋ central government balanta i ye dookuwo ke. Bari saayiŋ banku diŋolu mennu ye beroo fayi, i lafita UDP-nkoolu ye dookuwo ke. Saayiŋ niŋ wo le UDP-nkoolu kaɲandi, wolu maŋ ɲaŋ na UDP-nkoolu taa la niŋ i ye dookuwo ke. Saayiŋ a munta moo mennu be central government dookuwo la, wolu kiliŋ la moolu ɲanta kotenke i tara dookuwo la, UDP-nkoolu wolu ɲanta starve to death in Gambia, hani i maŋ dookuwo ke kana baluu. Ɲiŋ mu haasidiyaa baa le ti waayi. Gambiyankoolu, ali taa ali hakkiloo dula baŋ. Wo koolaa, ali niŋ i ko democracy, a niŋ siloolu le ka taa, a niŋ luwaalu le ka taa. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye de. Yankuba ye luwaa loŋ ne, a ye a loŋ a be meŋ ke la, a te a la semboo abuse la. Bari moo fanaŋ te naa la, i ye a lafi ka a intimidate, danko doroŋ ko ite la interest-o kaŋ, i ye Yankuba sondi wo la, siniŋ ate le be dooyaa soto la, aduŋ m be a dooyaa la. Nte meŋ kuŋ fele m be kuma kaŋ jaŋ, niŋ a ye siloo bula luŋ meŋ m be a fo la. UDP-nkoo dammaŋ ne ka wo ke. I dammaŋ ne ka wo ke. Niŋ n na moolu maŋ taa siloo la, n ka a fo le, n ka a tuloo benda m be meŋ fo kaŋ dipitewolu ye. Bari niŋ a ye a ke a ɲaama, m be a jayi la le, aduŋ m be a kooba la le fanaŋ, duŋ fanaŋ m be a support la le fanaŋ. Niŋ meŋ naata i ko i be a dismantle la, i be ntelu le foloo bulldoze la, noŋ te a te wooku la. Niŋ i naata, m be i counter la le, ka a je komi ko ite le be ronding, Yankuba be meŋ na a ke, m be i kooma le bii, m be i kooma siniŋ. Banku diŋ kendoolu meŋ te lafita dookuwo la, aduŋ moolu be tara la i kooma. You know what? Ɲiŋ maŋ hani ke Yankuba dammaŋ ti. Nte be a fo la le, m be a senendi la. A taalibe Bensouda le m baŋ, a Rohey Malick Lowe le m baŋ, a Landing Sanneh le m baŋ, Yankuba le m baŋ, atelu le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko local government be ali bulu UDP la karoo la. Woto UDP-nkoolu mennu ye a loŋ ko i be disenfranchiseriŋ, aniŋ bankoo parti toomaalu mennu fanaŋ ye a loŋ ko i be disenfranchiseriŋ ɲiŋ mansakundaa kono, ali wolu employ, niŋ ye a tara i lafita bankoo dookuu la, i ye kafu ali ma, ali niŋ i ye bankoo dookuu, haa. Ali wolu employ, bankoo moo bee le ɲanta dookuwo soto la, a maŋ ɲaŋ na ke la bundaa kiliŋ ti. A maŋ ɲaŋ na ke la ko ruling party niŋ i maŋ taa wo to, ite maŋ ɲaŋ na dookuwo ke la. Aduŋ bee mu banku diŋo le ti. Situ muŋ ye beroo fayi i ye, ali ali kooma fele wolu ma. Ali kana ɲina wolu la, wolu ye bataa meŋ ke ali ye, ali ye taa moo koteŋolu taa, mennu ye a loŋ i maŋ bataa de, ka naa ka dookuwo dii wolu la. A maŋ correct de. A maŋ correct. Moo niŋ i ye a loŋ ko i be meŋ ke kaŋ, wo le ɲanta ka ke. Moo la kumaa kana i bondi jee, moo la maakaŋ kana i silandi, i te feŋ feŋ na fo naafikiyaa aniŋ tooɲaa maŋ taa. UDP-nkoolu le borita i nooma, UDP-nkoolu le buuteeta i nooma, UDP-nkoolu le toorata i nooma, itelu le konkoo niŋ mindoo taa i nooma. Je, m maŋ a fo i ye UDP-nkoolu dammaŋ taa. Bari palaasindiŋo meŋ be area council, niŋ UDP-nkoolu kaɲeeta chairman-yaa niŋ mayor-yaa la saayiŋ, niŋ i maŋ UDP-nkoolu employ, UDP-nkoolu la majority be siyaariŋ ɲaameŋ, 70,000 people meŋ be beroo fayi Yankuba ye. Wo 70,000 o ɲiŋ, est-ce que wolu le maŋ ke Yankuba la base ti baŋ? 70,000. I lafita a fo la n ɲe ko Yankuba korita moo soto noo la, wo 70,000 o ko mennu mu banku diŋ kendoolu ti, mennu ɲanta ka kafu Yankuba ma ka dookuwo ke, ka bankoo dadaa. Bari a si taa moolu le taa, mennu ye a loŋ ko i te naa a maakoyi la fo i ye a undermine, niŋ i kafuta a ma, atelu lafita ka a silandi, atelu ye a fansuŋ moo duŋ a bulu, wo moo ye naa a ye Yankuba undermine, a ye a la dookuwo tiɲaa a bulu, a te taa noo la ɲaato. Niŋ a ko a be taa ɲaato, a be a siŋo saba la. Niŋ a ye dinkoo wuri, i ye a saaree. Nte le ye a je jaŋ biriŋ i ye kansuloolu londi, commissioner londi kansuloolu nooma jaŋ. Bankoo naafikoo bee be deeriŋ. Bari janniŋ commissioner be taa la kansuloolu nooma, a ɲanta taa la mintoo le, wo le mu government faŋo la bundaa ti. Central government. Because ŋa a moyi le million mennu be embezzle ta wo to, bari commissioner maŋ loo wolu nooma. Bari i lafita taa la mintoo le, ko chairmanoolu niŋ mayorolu, because of wolu le mu UDP-nkoolu ti. Bankoo moolu be siiriŋ baŋ, i jiibeeri. Saayiŋ ka naa je ko tiɲaaroo meŋ keta wo kansuloolu faŋolu la bundaalu la, a government ye i la moolu mennu naati i kunna wolu le mu. Je hani saayiŋ a lafita niŋ Yankuba naata koteke, Yankuba fanaŋ ye a faŋ ke bulukosi toolewo ti. A ye sii, ali ye moolu taa, ali ye duŋ a bulu, ali kara a fo ko atelu maŋ tara politiki to. A be nonsense. Moo te Gambia kono bii meŋ ye a loŋ ko a te political party to. N ka ali ka beroo fayi le, ali ka a fayi damaa ali ye a loŋ ne. Moo wo moo ye ŋaniyoo le soto. Woto Yankuba, moolu taa mennu ye a loŋ ko, i ye a loŋ ko i si bankoo dookuu, i niŋ i ye bankoo dookuu, i ye taa ɲaato. I ɲiŋ lafita le i ye fail bari a te ke la. I be meŋ na wo le muta, anduŋ i kana change. I kana change, i be a kata la any cost puru i be failindi la ɲaameŋ bari a te soto la. A te soto la, i be tooɲaa le be i bulu. Anduŋ i ye ŋaniyoo le soto bankoo ye. Haa, ntelu le be wula la jaŋ. A si ke noo n maŋ ɲoo loŋ teŋ bari n ka ɲoo diyaamu kaŋ moyi le, waranto n ka ɲoo la ke baaroolu je. Ite mu meŋ ti moolu ye wo loŋ ne, biriŋ a maŋ futa bii to.